Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Neva vipākānavipākadhammadhammo, vipākassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo, paṭisandhikkhaṇe vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ piyālavipāko ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammaṃ vipākassa dhammassa piyāla paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho ca vatthu ca piyāla. Tattha paññāniccavipāko dhammo vipākassa dhammassa niccapaccayena paccayo, tīṇi vipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa tīṇi neva vipākānavipākadhammadhammo neva vipākānavipākadhammadhammassa piyāla neva vipākānavipākadhammadhammo vipākassa dhammassa piyāla. Cakkhukaṇānaṃ cakkhuviññāṇassa niccapaccayena paccayo, piyālakāyānaṃ kāyaviññāṇassa vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ piyāla paṭisandhikkhaṇe vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ piyāla neva vipākānavipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa niccapaccayena paccayo, vatthuvipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ piyāla vipāko ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammaṃ vipākassa dhammassa niccapaccayena paccayo, cakkhuviññāṇasahagatā eko khandho ca cakkhāyatanañca piyāla, cakkhuviññāṇasahagato eko khandho ca kāyāyatanañca piyāla vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho ca vatthu ca piyāla vipāko ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammaṃ neva vipākānavipākadhammadhammassa piyāla vipākakhandhā ca mahābhūtā ca piyāla saṅgahitaṃ paṭisandhikkhaṇe piyāla vipākadhammadhammo ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammaṃ vipākadhammadhammassa niccapaccayena paccayo, vipākadhammadhammo eko khandho ca vatthu ca piyāla vipākadhammadhammo ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammaṃ neva vipākānavipākadhammadhammassa niccapaccayena paccayo, vipākadhammadhammā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ. Terasa paññā upanissayavipāko dhammo vipākassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, anantarūpanissayo pakarūpanissayo piyālapakarupanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa dukkhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo, kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa dukkhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo, phalasamāpatti kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo, vipāko dhammo vipākadhammadhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo pakarūpanissayo piyālapakarupanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati piyālasaṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya dānaṃ deти sīlaṃ samādiyati piyālasaṅghaṃ bhiṇḍati. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ taṭṭhāya piyālapaṭṭhānāya upanissāyapaccayena paccayo. Vipāko dhammo neva vipākānavipākadhammadhammassa upanissāyapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo piyālapakkatūpanissayo. Arahā kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyāsamāpattiṃ uppādeti uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre niccato dukkhato natthato vippasati. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyāsamāpattiṃ uppādeti uppannaṃ samāpajjati piyālavipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa upanissāyapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo piyālapakkatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti piyālamānañca bheti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti piyāladiṭṭhiṃ gaṇhāti. Rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti piyālasamāpattiṃ uppādeti. Pāṇaṃ hanati saṅghaṃ bhiṇḍati piyālasaddhā piyālapaṭṭhānā saddhāya sīlassa piyālapaṭṭhānāya upanissāyapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa paṭikkamaṃ paṭhamassa piyālanevasaññānāsaññāyatanassa paṭikkamaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa piyāla paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa piyāla ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa piyāla paṭhamassa maggassa paṭikkamaṃ paṭhamassa piyāla catutthassa maggassa paṭikkamaṃ catutthassa piyāla paṭhamo maggo dutiyassa tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissāyapaccayena paccayo. Sikkhāṃ maggaṃ upanissāya anuppannaṃ kusalasamāpattiṃ uppādeti piyālamaggo. Sikkhānaṃ aṭṭhapaṭisambhidāya piyālaṭṭhānā aṭṭhānākusalassa Upanissāyapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa byāla micchādiṭṭhiyā. Upanissāyapaccayena paccayo byāla micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā byāla byāpādassa byāla mātukātikamma mātukātikammassa byāla niyatamicchādiṭṭhiyā byāla niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā byāla saṅgavitakadhammassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākassa dhammassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Narupanissāyo pakatūpanissayo byāla pakatūpanissayo. Tattha upanissāya attānaṃ attapaṭipattāpatti pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti byāla paṭṭhānaṃ upanissāya attānaṃ attapaṭipattāpatti byāla tattha byāla paṭṭhāna kāyikassa dukkhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā. Upanissāyapaccayena paccayo. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissāyapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā. Upanissāyapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo pakatūpanissayo byāla pakatūpanissayo. Arahattamaggaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyasamāpannaṃ uppādati uppannaṃ samāpajjati saṅkhāre nissareto dukkhato nāthato uppajjati maggo arahato atthaphalasamabhidhāya byāla ṭhānaṭṭhānakusalassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo narūpanissayo pakatūpanissayo byāla pakatūpanissayo. Arahā utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyasamāpannaṃ uppādeti byāla nevavipākanavipākadhammadhammo vipākassa dhammassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo narūpanissayo pakatūpanissayo byāla pakatūpanissayo. Utubhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa dukkhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā. Upanissāyapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa. Upanissāyapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo narūpanissayo pakatūpanissayo byāla pakatūpanissayo. Utuṃ upanissāya dānaṃ deti byāla saṅgamittati. Bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti byāla saṅgamittati. Utubhojanaṃ senāsanaṃ satthāya byāla paṭṭhānāya. Upanissāyapaccayena paccayo. Purejāta nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ arahaṃ cakkhuṃ nissatto byāla kāyaṃ rūpe byāla phoṭṭhabbe vatthuṃ nissatto byāla dibbena cakkhunā rūpaṃ byāla dibbā sotadhātuyā saddaṃ byāla vatthupurejātaṃ vatthu nevavipākanavipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo vipākassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ nissatto dukkhato nāthato uppajjanti assarene abhinandanti taṃ ārabbha rāgo uppajjati byāla domanassaṃ uppajjati kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati sotaṃ byāla vatthuṃ nissatto byāla tathārammaṇatā uppajjati rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejāta byāla phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa byāla vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa byāla kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa byāla vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ byāla ārabbha rāgo byāla domanassaṃ uppajjati sotaṃ byāla vatthuṃ nissatto byāla domanassaṃ byāla dibbena cakkhunā rūpaṃ byāla dibbā sotadhātuyā saddaṃ byāla vatthupurejātaṃ vatthuvipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Pacchājātavipāko dhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātavipākakhandhā purejātassa imassa khandhassa pacchājātapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanavipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimavipākadhammadhammakhandhā pacchimānāpacchimānāvipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ byāla anulomaṃ kuṭṭhaphussa Anulomaṃ odātagayhānaṃ gotrabhuṃ odāna makkhāta ādīnavā paccayena paccayo. Neva vipākānāvipākadhammadhammo, neva vipākānāvipākadhammadhammatā ādīnavā paccayena paccayo. Purimā purimā byāharā paccayo. Kammavipāko dhammo vipākatā dhammatā kammapaccayena paccayo. Vipākacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākacetanā byāharā. Vipāko dhammo neva vipākānāvipākadhammadhammatā kammapaccayena paccayo. Vipākacetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākacetanā ghatattā rūpānaṃ byāharā. Cetanā vatthutā kammapaccayena paccayo. Vipāko dhammo vipākatā ca neva vipākānāvipākadhammadhammatā ca dhammatā kammapaccayena paccayo. Vipākacetanā vipākacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākatā dhammatā kammapaccayena paccayo. Ananākhaṇikā vipākadhammadhammacetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo neva vipākānāvipākadhammadhammatā kammapaccayena paccayo. Sahajātā ananākhaṇikā sahajātā vipākadhammadhammacetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Ananākhaṇikā vipākadhammadhammacetanā ghatattā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākatā ca neva vipākānāvipākadhammadhammatā ca dhammatā kammapaccayena paccayo. Ananākhaṇikā vipākadhammadhammacetanā vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā ca neva vipākānāvipākadhammadhammatā ca dhammatā kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Neva vipākānāvipākadhammadhammo neva vipākānāvipākadhammadhammatā kammapaccayena paccayo. Neva vipākānāvipākadhammadhammo neva vipākānāvipākadhammadhammacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākavipāko dhammo vipākatā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe byāharā. Vipāko dhammo neva vipākānāvipākadhammadhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipākakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākakhandhā ghatattā rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhavatthutā byāharā. Vipāko dhammo vipākatā ca neva vipākānāvipākadhammadhammatā ca vipākapaccayena paccayo. Vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārā. Vipāko dhammo vipākatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Vipākāhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tīṇi paṭisandhipi imesaṃ tiṇṇannaṃ kātabbaṃ. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā āhārapaccayena paccayo tīṇi. Neva vipākānāvipākadhammadhammo neva vipākānāvipākadhammadhammatā āhārapaccayena paccayo. Neva vipākānāvipākadhammadhammā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassaṃ gatā āhārapaccayena paccayo. Indriyā. Vipāko dhammo vipākatā dhammatā indriyapaccayena paccayo tīṇi. Paṭisandhi kātabbaṃ. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā indriyapaccayena paccayo tīṇi. Neva vipākānāvipākadhammadhammo neva vipākānāvipākadhammadhammatā indriyapaccayena paccayo. Neva vipākānāvipākadhammadhammā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Neva vipākānāvipākadhammadhammo vipākatā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Cakkhurindriyaṃ cakkhuviññāṇattā Indriyapaccayena paccayo. Kāyendriyaṃ byāhāra vipāko ca nivāvipāna vipākadhammadhammo ca dhammā vipākassa dhammatā. Indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyañca sotindriyañca cakkhurindriyañca cakkhuviññāṇañca cakkhuviññāṇassa ghataṇakkhandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Byāhāra kāyendriyañca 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 kāyaviññāṇañca kāyaviññāṇassa ghataṇakkhandhānañca indriyapaccayena paccayo. Jhānavipāko dhammo vipākassa dhammatā. Jhānapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā. Jhānapaccayena paccayo. Tīṇi. Nivāvipākanavipākadhammadhammo nivāvipākanavipākadhammadhammatā. Jhānapaccayena paccayo. Nivāvipākanavipākadhammadhammā jhāne asampayuttakkhandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggavipāko dhammo vipākassa dhammatā. Maggapaccayena paccayo. Tīṇi. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā. Maggapaccayena paccayo. Tīṇi. Nivāvipākanavipākadhammadhammo nivāvipākanavipākadhammadhammatā. Maggapaccayena paccayo. Nivāvipākanavipākadhammadhammā maggīnga sampayuttakkhandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttavipāko dhammo vipākassa dhammatā. Sampayuttapaccayena paccayo. Vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ byāhāra dve khandhā tiṇṇaṃ byāhāra paṭisandhikkhaṇe vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā. Taṃsampayuttapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammatā. Sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttavipāko dhammo nevavipākanavipākadhammadhammatā. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātavipākakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākakhandhā ghatattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātavipākakhandhā purejātassa imantakassa vippayuttapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammatā. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātavipākadhammadhammā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātavipākadhammadhammā khandhā purejātassa imantakassa vippayuttapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammatā. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ nevavipākanavipākadhammā nevavipākanavipākadhammadhammā khandhā purejātassa Nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammatā. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ nevavipākanavipākadhammadhammā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu nevavipākanavipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nevavipākanavipākadhammā khandhā purejātassa imantakassa vippayuttapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammā vipākassa dhammatā vippayuttapaccayena, nevavipākanavipākadhammadhammo vipākassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātañca khandhañca cakkhuviññāṇassa byāhārā kāyānaṃ kāyaviññāṇassa byāhārā vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu vatthuvipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi vipāko dhammo vipākassa dhammatā. Atthi paccayena paccayo, vipāko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ byārosanā. Paṭighāte vipāko, paṭighāte vipāko eko khandho, tiṇṇannaṃ vipāko dhammaniyāma vipāko navipākadhammo dhammatā sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ vipākakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, paṭisandhikkhaṇe vipākakhandhā aggaṭatthā rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, pacchājātā vipākakhandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātā paccayena paccayo. Vipāko dhammo vipākassa ca niyāma vipāko navipākadhammo dhammatā ca. Atthi paccayena paccayo, vipāko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, paṭisandhikkhaṇe vipākadhammo dhammo vipākadhammo dhammatā. Atthi paccayena paccayo, dvekhandhā dvinnaṃ khandhānaṃ. Atthi paccayena paccayo, vipākadhammo dhammo nayavipāko navipākadhammo dhammatā. Atthi paccayena paccayo, sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ vipākadhammo dhammā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, pacchājātā vipākadhammo dhammā khandhā purejātassa imassa kāyassa. Atthi paccayena paccayo, vipākadhammo dhammo vipākadhammo dhammatā ca nayavipāko navipākadhammo dhammatā ca. Vipākadhammo dhammo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, nayavipāko navipākadhammo dhammo nayavipāko navipākadhammo dhammatā. Sahajātaṃ sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajāto nayavipāko navipākadhammo dhammo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, dvekhandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ aggaṭatthā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ purejātaṃ jarāya cakkhuṃ nijjāto sotaṃ vatthuṃ nijjāto dibbena cakkhumā rūpaṃ passati vā sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu nayavipāko navipāko, vatthu nayavipāko navipākadhammo dhammānaṃ khandhānaṃ. Atthi paccayena paccayo, pacchājātā pacchājātā nayavipāko navipākadhammo dhammā khandhā purejātassa imassa kāyassa saparikkhāro āhāro imassa kāyassa. Atthi paccayena paccayo, rūpajīvitindriyaṃ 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 aggaṭatthā rūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo, nayavipāko navipākadhammo dhammo vipākassa dhammatā. Atthi paccayena paccayo, sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthu vipākānaṃ khandhānaṃ. Atthi paccayena paccayo, purejātaṃ sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ nijjāto assādayanti taṃ ārabbha rāgo domanassaṃ kusalākusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā tadārammaṇatā sotaṃ vatthuṃ nijjāto sotaṃ vatthuṃ sotaṃ vatthuṃ sotaṃ vatthuṃ vatthuṃ nijjāto domanassaṃ uppajjati dibbena cakkhunā dibbena cakkhumā vatthu vipākadhammo dhammānaṃ khandhānaṃ. Atthi paccayena paccayo, vipāko ca nayavipāko navipākadhammo dhammo ca dhammā vipākassa dhammatā. Atthi paccayena paccayo, sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto cakkhuviññāṇasahagatā eko khandho saccakāyānañca tiṇṇannaṃ kāyaviññāṇasahagatā vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ vipāko ca nayavipāko navipākadhammo dhammo ca dhammā Jivahavipākā nānāvipākadhammadhammaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātaṃ vipākakhandhañca mahābhūtañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe paṭisandhi vipākakhandhañca mahābhūtañca ghatattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātavipākakhandhañca vikāro āhāro ca imassa kāyassa pariyālā pacchājātavipākakhandhañca upajīvitaṃ indriyañca ghatattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo saṃyogavipāko nānāvipākadhammadhammo ca dhammā vipākadhammadhammassa pariyālā sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto vipākadhammadhammo eko khandho ca vatthu ca eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ vipākadhammadhammo ca nivāyavipāko nānāvipākadhammadhammo ca dhammā nivāyavipāko nānāvipākadhammadhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātaṃ vipākadhammadhammaṃ khandhañca mahābhūtañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātavipākadhammadhammaṃ khandhañca kabaḷīkāro āhāro ca kabaḷīkāro ca purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātavipākadhammadhammaṃ khandhañca upajīvitaṃ indriyañca ghatattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi vigatavipāko dhammo natthi vigatānantaracarittaṃ avigataṃ atthicaritaṃ. Paccayānulomā. Tañca varasuttaṃ hetuyā satta ārammaṇena vā adhipatiyā dasanantarā satta samanantarā satta sahajātā ekadasā aññamaññe satta nissayena upanissayena vā purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane dvekammena vā vipāke tīṇi āhārena vā indriyena vā jhāne satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā terasa natthiyā satta vigate satta avigate terasa. Dvāgahetu. Paccayā adhipatiyā satta sahajāte satta aññamaññe pañca nissaye satta vipāke tīṇi indriye satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte tīṇi atthiyā satta avigate satta. Yathākusalatike paññāvārassa anulomagaṇanā gaṇitā evaṃ vittharetabbaṃ anulomaṃ. Imāya dhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā mātāpituguṇaṃ pūjemi. Atha imāpaṭipattiyā jātijarādhyādhimaraṇamāparimoceyyāmi. Ikkuso kho bhūmipaccayā saṅkhāto abhāvo āyikadhāyikammapaṇṇa paṇṇino vasato ramyāramyābhipameyyaṃ. Sādhu sādhu. Ikkuso bhūmipaccayā saṅkhāto sādhu sādhu sādhu. Dukkhappattassa niddukkhā bhayappattassa nibbhayā sokappattassa nissoko hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattassa niddukkhā bhayappattassa nibbhayā sokappattassa nissoko hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ devamanussappuññasampadaṃ siriṃ dānaṃ dayaṃ saddhāya sīlaṃ rakkhaṃ bhāvanābhiṃ samatiṃ bhāvanāgatā sampadaṃ kusalaṃ dassānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhavahā vāpuṇṇantu visuddhiyā sukhāya paṭipattiyā sokampanūdapāya nibbānasukhaṃ uttamaṃ. Sīlante niruddhadhammo dhamme hontu saṅghāto sabbepi sattā kāle samādhi uposathe yathādakkhiṇe purāṇā suddhāsano devi mahārājā rakkhantu tvaṃ pajaṃ pajaṃ. Ito pi va mayā puññayaṃ chamāhi jīvimā visuddhi rojālamgo yāva taṃ suvidhuro bhavaññaṇāgati. Dukkhaviraññamahāpamāgaṃ samyamādiva sabbahi sammiñjayāgataṃ yācitu. Yanneyya kopi paṭimāya miyāpākamupajjhāya dussānaṃ kupāsaññā kusalaṃ sāyuve. Cittamya doṃso phuṃso sati vipasamya vineyya ādu. Yāya vāci peṅā vitimya dvesā dukkho cito. Kuso amya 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 yuro puñño sādhu sādhu sādhu. Kuso amya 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 yuro puñño sādhu sādhu sādhu. Kuso amya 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 yuro puñño sādhu sādhu sādhu.